Sama Inang, namaku Angel Butar-Butar kelas 5 SD dari wilayah 9. Hari ini aku ingin membacakan pidato dalam bahasa Batak yang bertema Hari Kemerdekaan. Teman-teman siap mendengarkan ya? Shalom Amang, Shalom Inang, Shalom Akadongan Sekolah Minggu, Sadarion Marlas Niroha Dohita, di Hari Kemerdekaan tahun Tama Dohita, Mandok Mauliate Tutuhan, ala di pasu-pasu bangsa tahun, Nunga Merdeka Hita, 76 tahun, Nunga bebas behita, siang jajahan di bangsa na asing, Hita Akadongan Sekolah Minggu, HKBP Cikarang Kota, Hitama generasi penerus nih bangsa Indonesia, lau mamajuhon negara tahun. Ringgas Mahita Marsiaja, Ringgas Mahita Martamiang, Mangido Panglupion Sian Tuhani. Taklum mobil di pandemian, asa hatok mago virus coronaon, sian portibion, asa boy hita marsikolah, malo ringgas hita marsiaja, gabe jolmana malo mahita, lao mamajuho negara tahun. Taturuson mah perjuangan ni pahlawanta, naung matei, lao memerdekahon bangsa tahun. Tapa hicama, tapa radema, dirita samulai sonare, tabain mah bangsa tahun marsinondang di Purtibion. Kita ale Akadongan Sekolah Minggu, unang pola lungon rohata, ala soboi tarayahon kemerdekanon, songona biasa, mataniang mahita, asa boy hita marminggu, boy hita mardalani, manopoti akak keluarga tadina dao, boy hita marayahon 17 Agustus muste, boy hita muste marlomba 17 Agustus di sekolah minggu, nangpe di bagas jagutabe, tarayahon, lasma rohata, semangat mahita, tataniakon mah, asala maju negara tahun, alani dohon nakuma tu kita sude bangsa Indonesia selamat merayahon 17 Agustus di hita. Merdeka, merdeka, Farasma di hita sude.